kĩveti. I am telling you, 80% ya aũme ala wĩw'aa menda ũsu aiĩte ngania, ũtha aiĩte ngania, enda ũatĩĩe. Atĩĩa mũsyĩ ũsu ndakũvitha wĩthĩa mũsee ũsu endaa kĩndũ kya mbee nĩwakũnĩwa kelele. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩngũweta, na ĩkyo kyow'o. Kũassume. Akwĩ waĩlĩte. Mũndũ ũsu wĩna mbesa, lakini wĩthĩa wĩtya mahitaji ũketye kĩ, na ve kĩndũ waĩlĩte kũelewa. Ve kĩndũ waĩlĩte kũelewa no mata mũndũ ũme. Kana ndũtwaĩte mũndũ mũka wĩna ndũũka. Ndũtwaĩte kĩveti kya ndũũka. Ti sawa? Yeah. So, vayĩ kĩveti ũmũnthĩ ũsu kyambĩĩe kũkũnĩa kelele mana. Ti kya ndũũka. Ũtwaĩte mũndũ sober. Ũtwaĩte mũndũ mũima, mũndũ ũkwĩyĩelewa. Vayĩ kĩveti kyũkĩlaa ũmũnthĩ ũsu kĩkakwatwa ĩ kĩtai mana. Lakini vayĩ kĩveti ũmũnthĩ ũsu kyũkĩlaa kĩkambĩĩa ũlonzela mũũme mana. Yes. Amba kwĩkũlya ta mũndũ ũme, w'o kelele ũũ wingĩvie vaa mũsyĩ kwakwa wingĩvĩte ũu, umĩte va? Kaslim. Kyo kĩtai kĩĩ kĩingĩvĩte ũũ kyumie vaa mũsyĩ kwakwa kyumĩte va? Aya, ndio. Etha kĩtai kĩĩ nĩ kya mbesa, ta mũndũ ũme, waĩlĩte ũmanya ndũũnenga mũndũ mbesa. Nĩumia kwa Kaslim, nĩumia vala ndina kĩndũ. Nĩumia va, understanding ĩsu twĩngwasya. Yu nĩ sawa, nũkwasya. Yu wĩthwa ũte na kĩndũ, wĩna kĩndũ, ũnenda kũkũnĩwa kelele. Yu wĩthwa ũte na kĩndũ, yu wĩthwa ũkũnĩwa kelele ata? Yu no na visa ingĩ ngũisya. Mwana, tafadhali, aka, yu tũkĩte yu tatu. Kĩla mũndũ akala wetha nũndũ, nũkũmea nũndũ. Kĩla ngũtavye. Ema Kaslim wĩtete na ndina kĩndũ. Ndwamba kwasya, ndwamba kwasya, ndwamba kwasya, aĩ ndwĩ na kĩndũ. Na yu ndwenda kĩveti kĩineena. Kwoou yu nũkũnĩa kelele na wĩsĩ ndina kĩndũ. Of course. Nĩvo kĩtumi nakwĩa ĩ, wona ve na kelele, amboisye kelele ũũ umĩte va? Ti mbesa. Vayĩ kĩveti kyoyaa mana. Akati ma ndũũka no ma. Akati ma nĩkĩ? Nakwĩa atĩ, etha nĩwamanya vaa nĩ mbesa siũtuma tĩema no kĩveti kĩĩ. Na ndina. As a man, ta mũndũ ũme, mantha vala umye mbesa. Please. Na sisi ũkũnĩa kelele na no nende na ũmantha. Mbesa, na mũndũ wĩthĩwe kwaku. Na tu nende na ũmantha na kwa ndũnenge muda. Ĩ, Kaslim mũndũ wakwa ũkũnĩa kelele ũmũnthĩ nũndũ no kana na kĩndũ. Ũnĩ nũngũnĩte kelele na yumia va? Tei vaikũnawa kelele kĩla mũthenya. Na ĩvo kĩtumi nakwĩa atĩ, kaa nĩ ka excuse katũmĩkaa nĩ aũme. Nũndũ we mũndũ ũme nũkwenda kwendana vano, na nũkwenda kwendana vaya, na nũkwenda kwendana vaya vangĩ, na ndeenda ũkũlw'a. Ũkw'e nĩwĩsĩ kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩthaa kĩthũku na mũndũ ũme ĩkĩu? Mũndũ ũme enda kwĩtha atambalalĩte kũu kw'onthe, e kwa Katũnge, e kwa Kamene, e kwa Nzisa, e ndyĩsĩ kwa Morini, e kwa ndyĩsĩ, lakini ndeenda ũkũlw'a. Akũlw'a, ayasya nũkũkũnĩwa kelele. Ĩndĩ nĩmũtesĩ kana iveti syĩ ngoo. Na yu nĩndĩ mũtesĩ kana iveti nĩsyĩw'aa syĩũmĩa ngoo. Sawa, Kaslim, tĩũlea. Nĩko wamba ũtw'ĩka ĩ, na nĩ kawaida ka mũndũ ũme. Na mũndũ ũme ombĩtwe wa kwenda aka. Na what about, na nĩw'o kĩtumi ndambĩĩa kwĩthĩa atĩ, what about aka? Vai mũndũ. Nakwĩa ĩ, ndwĩ ũnesa ũngũlya. Yes, nĩmwenda aũme. Eka nesa wangũlya. Mũndũ wa kawaida, either mũndũ mũka kana mũndũ ũme, vayĩ mũndũ ũtendaa gender ĩla ĩngĩ. Lakini aka me control. Aka me control ata? Nĩngĩ ti ndiũkũelesya. Aka me control, me control ata? Mũndũ mũka nũtũlĩaa. Mũndũ mũka atwawa nũtũlĩaa. Kana mũndũ mũka akwata mũndũ ũme mũseo ũkũmũsũvĩa na ngoo yake ĩianĩwa. Mũndũ mũka nũtũlĩaa. Ũyĩthĩa onethĩa ena kalitho kangĩ ke chini ya maji. Ti ta mũndũ ũme. Ndwĩsĩ we mũndũ ũme ethaa open. Mũndũ mũka ethĩaa chini ya maji. Kana akatũlĩa. Maũndũ nĩ meana ata? Na wendo ũmini kĩu kwa aũme kĩĩvo. Mũndũ ũme ĩla woka asisya kelĩtu nĩ kanake. Vai mũndũ ũme ũtũlĩaa. Nĩ beauty na nĩ watwaa kelĩtu na nĩko kwenda. Wendo mbĩa ndetũlĩa nosu. Vai mũndũ ũme ũtũlĩaa. Na ningĩ mwĩthukĩĩsya ndatũtavye. Haya. Vai mũndũ ũme ũtũlĩaa. Nĩwĩsĩ mũndũ ũme nũtũlĩaa. Hakuna. Amina ũkwata na akuwa mũndũ ũme. Mũndũ ũme. Tũsũngĩe. Mũndũ ũme atũlĩaa ĩvinda ĩkuvĩ. Mũndũ ũme ethukĩĩsye, ũsu nĩ woni wa Kaslim. Kĩndũ kya kelĩ, mũndũ ũme nĩ mũndũ selfish mũno. Mũndũ ũme endaa ũkua ta kana. Na oyu maũndũ ala twĩ namo nĩ maingĩ. Tũyina saa sya ũkua mũndũ ũme ta kana. Kĩla mũndũ etemye ngĩĩte na mũyaka mĩsyĩ. Naitũ aũme tũkue ta kingi, takuwa ta kingi. Twooka mũkakuma nou. Ndio. Naitũ tĩmũkua. Yu wĩkumanĩa kyaũ? Tĩmũkua ta queen. Yu wĩthwa ikumanĩa kĩ? Mwatũkua ta kingi, na inyw'ĩ aka tĩmũkua ta queen. Yu nũkũlya. Simple. Yu we, yu wakumana ata? Yu aĩ mũndũ ũme woka yu. Navika kasilimu ũkakuma nou. Yu nũndũ kwĩ kyaũ? Nũndũ kwookwa nũ? Ũngũeta kĩngĩ ninye. Nũndũ yu ũla wooka nũ yu? Ninye mwene mũsyĩ. Ngũkuma nou. Ĩndĩ no mpaka ngũkumane. Yes. Akwa mũndũ. Ũsu ti ũkoloni. Ũsu kwĩ nĩ ũkoloni. Hiyo ni ukoloni. Hiyo ni ukoloni. Mane wa jina za mwetu wa kaũka na kĩla mũndũ akala ya kivyake. Yeah.